Nou, wy kwamen hjir juster en we hienen al fan in pear minsken heard, dy wienen hjir even west. It wie hjir ien grut slachfjild. Nou, dat hawwe we mei eigen eagen even ûnderfûn. Nou, doe't ik hjir kwam, doe wie it earst al it reekealtsje fan 2 dagen âld. Dy lei hjir, búkje helemaal iepen. En doe binne we fierder sykjen gong. Nou, wy hawwe noch in soad einen fûn. Neist de nesten, kopkes derneist, kapot eenaaien. Leit noch in fazant, heal neist de aaien, alles kapot, kopkes derneist, in protte fearren. En it is sa jammer, want yn ús eagen hie it net hoefd. It lân oan de Prellewei leit der besaaid mei, bonkjes en fearren fan deade fûgels. De grûneigner hat hjoed gjin tiid om foar ús kamera te reagearen. Hy hat der neffens eigen sizzen net by stilstien dat hy mooglik fûgels en reeën deameane koe. Ik hearde juster wol fan oare minsken fan de fûgelwacht dat it is ferleden tier is dit hjir ek gebeurd en doe hawwe se de man ek warskôge. Ik haw it sels net dien, mar dat is wat de fûgelwacht seit. De minsken no dy't even mei my wolle, dy't foar de trekker útrinne en dy't it spul markeare wolle, sadat dit foarkommen wurde kin. Om't de fûgels brotsk binne, bleaune se op de nêsten sitten doe't it lân meand waard. En dat meanen wie neffens de grûneigner bot nedich, om't guon boeren oars kleie oer sjitsjes dy't fan it ferrûge stik lân ôfwaaie. It is djip tryst. Dit is skande, 2 dagen âld. Het eagen krekt iepen. De mem hat der in tiid mei omkuierje moatten. Nachts troch it oanwaar, moarns betiid dat de minsken noch op bêd leinen, hat har jong hjir dellein en it wurdt deamakke troch ien of oar. Ja, gewoan skande. Is tryst.